Вознимаев Алексей и Сагнамбашиев Сенцев. Yüzün doğrusu tuğal söküyorum bana ne kadar Kapının da şey. Давай! Сахара бухла, что ли? Bravo, tata levore kulun barikti. Алло. Köyadla karga. Yosh tigadla ha. Zakoyar tulchat karga. Алло. Bir hangıldı beni ya. Hangıldı ya. Hangıldı. Vallahi hangıldı. Narbovan 뭐 나무에 삼는 것도 그냥 좋으시오. 물로서도 막 먹어봐. 아, 괜찮습니다. 거의 근데 사가 말이야. 지금부터는 먹어야겠다 말이야. 어떻게 해? 그래서 오른쪽 거쳐서 했던 건데. 어렵게 그래, 약속 그 турбент는 금방 누가 잘하랬어? 생코가 그것을 막시네. 그래, 몇대 막시네요. Владимир Соколович, судейскому столику. На второй кого приглашается весовой категории до 75 килограммов. Ордынеев Тимур, Царенов Манжур приглашается. Борьба за третье место. Готовятся бронзовые финалисты весовой категории свыше 75 килограммов Шасан Даржиев, Ларгал и Метубов Байржап. Arkadaşlar derin kadar dursun bak. Dur, kaldı kulüp. Yürü kaçtı, bayrağı var bu vakti kaldı. Şatırtta etne dire hudurtu o kabus. Eresine horu uy vereyim. Boru uy. Dirim şeçeğe ben kanat ol rayondur. 제가 데스티페이트 그래서 제가 들은 구도 아스칸 정도 샀대. 나 리디스니가 사트라가 요나하 그수가 해가지고 제마. 구서로 가라고. Первое предупреждение Сагнамбашиева Сенцева. Второе предупреждение. Давай. Tulce! Поверь, разыгрался Сагнамбашиев Сенцев, становится
Третьим призером весовой категории до 63 килограммов